Sang Pandawa. Lan Korawa. Inggih. Kacerita daweg rihin Ida Sang Pandawa sareng Sang Korawa. Mas maton maming sikil. Ida Sang Pandawa masemeton maming siki sareng Sang Korawa. Kene pangrabedan jagat. Diastu Ida masemeton, nanging ten luput ring alikan jagate. Nenten eling maring diri. Punika mawinan raris Ida nenten eling ring raga masemeton. Sang Korawa ning awiti. Sane ngawitin pikobete nenten wenten tios Ida Sang Korawa. Ring Pandawa lintang baguk. Ida Sang Korawa kalintang negak pisan ring Sang Pandawa. Sang Pandawa sampun ngelah. Ring pangawitne Sang Pandawa polos pisan, Ida kayun ngalah. Korawa Drawaka gati. Sasampune Sang Pandawa ngalah, Sang Korawa sayan drawaka. Repanika Yuda neten sida anang. Santukan sapunika kawéntenané, raris nénten sida andeg malih yudané sané jaga rauh. Ring Korawa mangkin crita. Inggih. Sané mangkin ngiring critayang kawéntenané irika ring Korawa. Sadurung yudané ngawit. Sadurungé ngawit mayuda, sapunapi para Korawané sami? Semetoné kapupulang. Sadurungé mayuda raris kapupulang sameton Korawané sami. Duryodana ngucap aris. Ring sampuné mapupul raris Sang Duryodana mawecana. Apang adi pada uning. Adi ajak onya beli namunang adi, apang adi pada nawang. Makasena Patih Agung. Beli lakar nartayang nyén ané kajudi dadi senapati ané buin mani. Ida Kakyang Resi Bisma. Ané kajudi dadi senapati, tusing ada lén Ida Kakyang Resi Bisma. Sinapana wajri. Ida Kakyang kadegang senapati, sinah jerih Pandawané onya. Elah aluh ngelakang Pandawa onya. Disubané kéto, sinah aluh pesan, déwék beli ngajak adi ngalahang Pandawané ento makejang.